essa bola vai rolar. Mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá! Lá, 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 lá. Pažink, nebuvo labai jau super aukšto lygio dėjimai. Mano ar priešinko? Pats sakysi, kad varžovai. Ne, varžovų tai tikrai buvo aukšto lygio ir tas mano finalistas, priešininkas, ta prasme, labai sunkius dėjimus bandė įdėti ant per klyną. Ir jam nepasisekė, tai man trūko tik 9 taškų, tai aš paprastai įdėjau dėjimą ir laimėjau. Turbūt pačio geriausias dėjimas buvo apsisukęs, ar ne? Ne, apsisukti, ta prasme, nėra sunku, sunkiau yra vinmilą įdėti. Tai turbūt vinmilas buvo sunkiausias dėjimas. La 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 la